Kōpū te ingoa o Venus. He tīahoaho ka mārama te kitea atu i ngā rangi o Aotearoa. E hono ana tēnei whetū ki te marama tuarima o te tau Māori. Koia nei te pūtakenga mai o te ingoa Te Rima o Kōpū. Ko ētahi atu ingoa o te marama nei ko Tau Aropoti, ko Whetukaupō, ko Urutahi, ko Ahimaru, ko Tatau Urutahi, ko Hiringa-ā-nuku, me Whiringa-ā-nuku. Hei te Oketopa me te Noema tēnei marama. Taka rawa ki tēnei marama kua mahana te whenua. Kua pihi ake ngā kai i te māra. Koinei te marama e pua ai te kōpatapata, te hūperei, te puarangi me te rautahi. Ko tētahi tino rākau. Tētahi tino kai o tēnei wā ko te tī kouka. Hei te marama o Whiringa-ā-nuku kua topetopea te kāuru o te rākau nei. Kua whakatūtūhia ki te papa, kua waiho kia maroke. Kua karia ake ngā tāmore o te rākau. Kia maroke, Kua tunua ngā peka me ngā tāmore mō ētahi hāora nei ki te umu tī. Kia māua mai, kua tukitukia kia papatahi ki te kōhatu, ki te patu tī rānei. I te tunutanga, kua tepetepe te wai tī, he rite ki te miere, te kakara me te tāwara. I kīia te kai nei e te Māori he kāuru. I kīnakitia te kāuru ki ētahi atu kai pērā i te huahua, i te aruhe, kia reka ai ki te korokoro. Koinei anō te marama e tīmata ai te whakaipo a ētahi manu māori pērā i te tūī, i te kākā, i te kārearea me te ruru. Katoa ngā manu nei ka tohua e ōna anō whetū ka mahuta ake i te ata. Ka tohu anō hoki i te peka o te tau. Koinei ētahi āhuatanga ka kitea i tēnei wā o te tau Māori i te rima o Kōpū.